Сан пек пӑтӑрмах пулнӑ. Вӑхӑчӗ сан пек пулнӑ. Халь ҫакӑ ҫак чулсене реконструкци Ҫак пулнӑ чулсене. Пулнисе, ҫӗнетсе тунисе. Ун ҫине каларах ӗнтӗ мана Александр Трофимов академик ун пек тумалла марччӗ тет. Ну эпӗ терӗм, мӗнле пулниччен ял ҫынсем астӑвасть, тӑваймас урӑхла терӗм. Ну, мӗншӗн тесен вара мана мӗн калас, ун пек тумалла мар, урӑхла тумалла тет. Мӗнле пулнӑ, сан пекех турӑмӑр. Ӑна ӗнтӗ ун ҫине уҫнӑ ҫине чылайччӗсем, мӗн ваттисем, астӑваканнисем, халь пӗри кӑна Марфа Федоровна килейрӗ, ыттисем килеймест, тӑхӑрнӑран иртсе кайнӑ та. Вӗсем савӑнчӗҫ, питӗ эпир астӑваттӑмӑр тетӗҫ, выляттӑмӑр тетӗҫ унпа. Фотографисем пулса Вӗсем халь те пур, ҫав архивный данныйсем. Оригинальный уя ҫак палӑксем пирки эпӗ кӗнеке кӑлартӑм. И мӗнле калас, хамӑр ял пирки ял йышсе салатса панӑ. Сайтра пур и мӗн кӗртменни йӑлт институт архивӗнче государственный исторический архивра ҫавсем пурте пур. Ҫавӑнпа мӗншӗн тесен мӗн нумайӑшне ӗнтӗ пурне те сире тав тӑвасшӑн ҫакӑнта килсе хисеп тунӑшӑн. Пирӗн яла кун-ҫул мӗн ученый килмен. Ну, чылайранпа килсе сан пек пӑхнӑшӑн ну, хамӑр халӑхӑн историне ҫӗклеме пулӑшнӑшӑн ял-йышсе мӗн питӗ тайма пуҫ сире мӗншӗн тесен мӗн эпӗ питӗ савӑнап эсир пурришӗн, эсир пирӗншӗн яланах ҫамрӑк, эсир пирӗн яланах ҫул кӑтартса пыратӑр, пулӑшса пыратӑр. Куля тете ыр вырӑнта пултӑр, леш тӗнчене кайрӗ, пил пачӗ, мӗн Алманта йӑхӗнче самый аксакалччӗ. Ну, питӗ савӑнатчӗ. Ҫакӑнта килеп тет, вӑй пӗтсен тет. Вӑй парать тесе. Ну, урӑхла каласан, йӑх вӑйӗ пур. Кунта спасибо пире те. Чат малтан сире спасибо каламалла. Эсир пуҫламан пулсан ҫак япалана эпир ҫавна тӑваймастӑмӑрччӗ. Тӑваймастӑмӑр эпир ӑна, пуҫтараймастӑмӑр.